44 скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ педагогон коллективмӕ ныр хӕлӕг кӕндзысты сӕ уавӕрты тыххӕй. Ахуыргӕнӕндоны ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай байгом кӕныны кадджын мадзалы архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Скъолайы ис 505 бынаты. Сывӕллӕттӕ йӕм цӕудзысты иу фӕлтӕрӕй. Ног скъолайы тыххӕй радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. Ног ӕмӕ хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй ифтонг кълӕстӕ, нырыккон фадӕттӕ ахуырадон процессӕн. 44 скъолайы ног бӕстыхайы алы хъуыддагмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй ӕркастысты. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ арӕзт дзы ис, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн дӕр. Фыццаджыдӕр дзы ис зынгсирвӕзты ныхмӕ сӕрмагонд нырыккон системӕ. Сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕн шахмӕттӕй хъазынӕн. Скъоладзауты зӕрдӕтӕ барухс кӕнынӕн та дзы лӕууынц шахмӕтты стыр фигурӕтӕ. Уӕдӕ сӕ глобус дӕр чысыл нӕу. Рӕхджытӕ ма дзы фӕзындзӕн, метеобудкӕ кӕй хонынц, ахӕм бынат боныхъӕд иртасынӕн. Ног уавӕртӕ федтой фыццаг скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг. Раст ма ӕххуыс дӕр кодтой скъола кадджын мадзалмӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ахуыр кӕнын кӕй райдайдзысты, уымӕ. Мне кажется, Мӕнмӕ гӕсгӕ куыстытӕ тынг зӕрдиагӕй конд сты. Нӕ скъола кӕй рӕзы, уый хорз у, уымӕн ӕмӕ нӕ ахуырадмӕ, нӕ хъомыладмӕ нӕ директор Цуциты Татьянӕ стыр ӕвӕрӕн бахаста, ӕмӕ йын стыр бузныг. Скъолайы бӕрӕгбоны кадджын уазджытӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн скодтой экскурси, равдыстой йын кълӕстӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ. Актон залы та сарӕзтой чысыл концерт. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ дзы ис 360 бынаты. Уӕвгӕ, республикӕйы хицауад стыр ӕргом здахы ахуырады къабазы райрӕзтмӕ. Тагъд рӕстӕджы ма байгом уыдзӕн скъола Цӕлыччы. Ног скъолатӕ та арӕзт цӕуынц Хъызлары ӕмӕ Чермены хъӕуы. Куыстытӕ дзы фӕуынвӕнд кӕнынц ацы азы кӕронмӕ. Уӕдӕ ма иу скъолайы арӕзтад райдайдзӕн Черноярскӕйы станицӕйы дӕр. Лӕмбынӕг цӕстдард цӕуы кусӕнгӕрзты хӕрзхъӕддзинадмӕ дӕр. Битарты Вячеслав ма бабар кодта ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ дӕр бӕлвырдӕй ӕркӕсын. Самое главное – это кадры, которые учат наших детей. Ведь все начинается с образования. Не получив достойного образования в школе, невозможно стать хорошим врачом, строителем. Поэтому мы сейчас создали такую рабочую группу во главе с вице-премьером Ириной Султановной Азимовой. Они ведут работу над разработкой программы развития образования республики. И здесь воспользуются опытом города, города Москвы, других успешных в образовании регионов, для того, чтобы на ближайшую перспективу такая программа у нас была, где основное внимание обязательно будет уделено воспитанию учительских кадров, в том числе руководящего состава. Скъолайы ног бӕстыхайы ахуыр кӕндзысты хистӕртӕ ӕвдӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Афтӕмӕй дзы фӕссихор ахуыртӕ нал уыдзӕн, се ппӕт дӕр скъоламӕ цӕудзысты райсомӕй. Очень современный. Нырыккон скъола у, бирӕ ногдзинӕдтӕ дзы ис. Ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ, уӕдӕ актон зал дӕр, хӕрӕндон дӕр сӕ куыст кӕнынмӕ цӕттӕ сты. Ис нӕм уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ дӕр цин кӕнынц. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ у дунейы хуыздӕр скъолатӕй иу. Ныридӕгӕн скъола цӕттӕ у. Ахуыры процесс райдайдзӕн райсом. Брытъиаты Феликс, Гукайты Иринӕ, Томайты Алан, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.